الحمد لله الذي خلق الخلق فأحصاهم عددا، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Haina mndru ikao ngena udhu, idjoka ndjema, ika hatawaza ngena udhu. Emana usiku wa leo ngasina mada muhimu, ridjoka heleza ze ndrongoo zidjiriyo ze ntsihu zinu. Na yutsina udhu, eka ngudjo wahi yarenge une minute, yatsizime telefoni, awe ordinateur, awe télé, yapveze yatawaze, idjoka ndjema, eka ngudjo shinda. Eka kana ushinda kapvatsi tabu, emaana omwezi usa woneha, risa rindjia mwaha nyumeni. Randzu ndo wakati unu nizambao, risa rindjia mwaha wa kiislamu wa nyumeni, mwaha wa 1441 ne hijra ya Mtrume uroha Maka undjia Madina. Ngapvo ntsi zindji ikao déjà wasa waono omwezi, hata Misri pvao, Egypte ho Azhari pvao watrangaza, na ze ntsi za kiarabu zindji watrangaza. Ikao Farantsa wo udunga ze ntsi izo, Farantsa wo udunga ze Arabie Saoudite na ntsi za saya. Ngapvo wadjoka ufanya ye premier Muharram idjoka nde dimanche, ngwadjo handisa omwaha ye dimanche. Haizo yapvo sisi ngaridjoka si uhandisa owatrende waona, si udunga owatrende waona, haswa Farantsa wo udunga ze ntsi za kiarabu hakuu. Haizo yapvo risa relewana ukana maudu, tsi maudu déjà, maudu mwezi montsi yaho mwezi wa Muharramu, maudu ngarandisao mwezi montsi, yapvo randzi ndapvasa risa rindjia mwaha wa nyumeni, haukana omwaha wa kiislamu ze ntsihu sika randisa, sika ridwandisa minuit, iyo shizungu ndo wadingu wandisa minuit, ye kiislamu ndepvo maharibi. Eke maharibi yasa yadja, yapvo risa rindjia usiku wa nyumeni, si uswali ye taraweha na pvala raha karidja funga tumu, au kaila nde taraweha ya maudu. Yapvo si handisa ze takbiri randzi ndo maharibi, na pvale ntswa idingi yo ntswa pvili, au ka pvala risa rindjia e masihu ya usiku wa pvili. Yapvo e maharibi yasa yadja, yapvo déjà risa rindjia harimwa e masihu ya usiku wa mwando waho mwezi wa Muharramu. Ngaridjo uona eza bidi rifanye rangu ndo usiku wa maudu hata ye mwezi 10, idjoka ukaya nde tumu ya Ashura, ridjoka ufunge tumu ya Ashura. Ye tumu ya Ashura ngedjo uka ndini, yapvo kapvatsi tabu, sontsi pia ngaridjo uzidjua usiku wa leo, yapvo pvatsina uka mndru hado djitabisha, ngaridjo udjua. Sontsi pia usiku wa leo uka maudu mwezi montsi, yapvo ngaridjo uwaza rangu maudu, un, deux, trois, quatre, yapvo déjà ngaridjo udjua ye mwezi 10, ye usiku ridjoka ufunga ye tumu ya Ashura, ngaridjo utrangaza pvanu apvasa officiel. Mwenyezi Mungu arihe namo, rifunge tumu ya kheri na baraka, nasi na unono na maesha mema. Yapvo apvasa harimwa wana dakika pvanu, ngaridjo utowa ye dua, ngaridjo handisa dua, usiku wa leo ye dua ngedjoka deux fois, ye dua ngedjoka ya nkado mbili, ngaridjo utowa dua omwandoni, ya hatru sontsi pia, ho mwisizoni tsena, ngaridjo utowa dua ya saya tsena, ili ripvahe, ngaridjo utowa dua pvasa, ridjipvahe sontsi pia. Baanda yapvo randise darasa ya hezi ko udjiri duniani, ho mbinguni, ne zadjiri harimwa ze ntsihu 10 zinu, ne ze ntsihu zinu, no mwezi mtukufu wa Muharramu unu, ikao sa rindjia o mwezi mtukufu wa Muharramu, maudu risa ngarandisao mwezi montsi yaho mwezi wa Muharramu. Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri ne za baraka. E darasa ya leo tsidjo djibiwa, haina mndru ya ipartage hakuu, haina mndru ya paro partage ze darasa za hatru, tsidjo djibiwa ya partage hakuu. Leo ikaye exceptionnel, leo ikaye hakuu swafi, hauka ngaridjoka hamba ndrongoo zindji pvanu, hwenda usaidie mwananyaho yadjuwe eza bidi yafanye o mwezi unu, yadjuwe eza bidi yafanye ze ntsihu zinu. Comment on doit faire à partir de demain jusqu'à le jour de Ashura et jusqu'à après le jour de Ashura. Eza bidi rifanye rangu ndo usiku wa leo unu, ye masihu ya leo ushelewa maudu, mfumontsi mwezi montsi ya Muharramu, bidi rifanye trini, na rangu meso uwaswili o usiku wahe tumu ya Ashura, e Muislamu ibidi yafanye hindrini, o utukufu hindrini, yeze adjiri hindrini, e ibada hindrini, ngaridjo uzidjuwa usiku wa leo, yapvo ibidi haina mdzima ndasi, yapveze, ya partage haraka e darasa inu, eka wendo partage sha leo inu ngiyo exceptionnel, upartage hakusu. Swafi, eka wendo partage page mbili mahala, leo ibidi utsahe hata page 10 uzipartage. Upartage hula, wapartage hula, usiku wa leo inu spécial, utsirate ze adjiri, utsirate ze adjiri, no utukufu wa kheri wa baraka. Haizo yapvo apvasa bo watukufu, ngaridjo mnikani dakika ndzima, haina mndru yabushiriye owananya wahe erdarasa wontsi pia no Waislamu duniani mwaha mwema wa kiislamu. Ngapvo djo huzisa, epvanu mtrume habushiriya mndru, wakati mtrume kapvadjaka pvwandisa mwaha wa kiislamu, sho mwaha wa kiislamu wandisa o wakati wa Umar ibn al-Khattabi, ne masahaba Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib, o ndo wandisa o mwaha wa kiislamu, na mtrume nde yarambiya izo wadjofanya masahaba rizidunge. Mtrume nde yahamba, "عليكم بسنتي", na mzingare ze suna nizo ndjofanya, "وسنة الخلفاء الراشدين", nizo e masahaba wane wadjofanya. Haizo zinu eyakazo mwaha unu, tsi ndami, tsi ndawe, utsudjuesha mndru hau décourager hambiya zinu kadja kwa wakati mtrume, mtrume kadja mba ngapvo mwaha, mwambiye ukana, eyazamba mtrume, ukana rifanye izo e masahaba wahahe wafanya, na eyakaza o mwaha unu wa kiislamu, woyi Umar ibn al-Khattabi, رضي الله عنه وأرضاه, na Uthman ibn Affan, رضي الله عنه وأرضاه, na Ali ibn Abi Talib, رضي الله عنه وأرضاه, ne masahaba wakayapvo wendji, wendji. Haizo ngaridjiviwao ye hijra ya mtrume, wayaroha Maka henda Madina, yarengwa ndro o Usilamu warenga nvuu, o Usilamu waeneya oharimwa e dunia, mwezi mtukufu wa kheri wa Muharramu. Mnyezi Mungu narinike za kheri na baraka, raha ridjatowa ye Fatiha yahatru sontsi pia, ikao tsudjwandza haina mndru yadjiconcentre, ridje ritowe Fatiha, ridje riombe dua apvasa, randise dua, ngaridjo utowa dua apvasa, omwesizoni tsena ngaridjo fanya dua. Fundi hata sio ze minutes tsidjo hisa internet itawa, no, mke makini, ngaridjo waswili omwesizoni, ngaridjo uziya, raha ze minutes zedja hisa, karina umidza ze minutes zihise, hauka déjà sa rindjiya mwaha wa nyumeni, lazima rihose madhambi yahatru ha tauba na istighfaru, lazima riombe Mungu yarinike mariziki o mwaha wa nyumeni unu karisa riwandisa, pvanu risa randisa o mwaha, pvanu pvarisa rindjiya o masihu ya mwando yaho mwaha wa nyumeni. Mnyezi Mungu arinike ze haja zahatru, yaritole ze tabu, yadjeleke maha yapvira inu, pvanu ze tabu pia ngazisao, pvanu apvasa idjeleke pvanu mwaha wa nyumeni unu, unu mwaha wa heri nasi, mwaha wa baraka nasi. Haina mndru Mnyezi Mungu amnike ze haja zahahe, Mungu aritsanganye ne ze famiyi ha heri na baraka, Mungu aritsanganye oharimwa ze hazi zahatru ha heri na baraka, Mungu aritsanganye ne maesha mema yahatru ya baraka o mwaha unu, Mungu aritsanganyizize haina ndjema za unono na maesha na wana wa baraka na mariziki na unono na bahati ndjema. Mungu arinike ze heri sontsi pia, sontsi pia wa baraka. Haizo yapvo apvasa raha ridjatowe Fatiha, haina mndru tsudjotsaha yapveze hata pvo harimwa e j'aime yabushiriye o wananya mwaha mwema wa heri wa kiislamu. Mango djuo ka karitsi décembre yapvo o wandru wadji wadjoka wahafiliha waritria fidjo, eka pvala ila 2019, eka pvala ila 2020, wadjo pveza waritria fidjo, bonne année, bonne année. Kwela undrabo djo kubali ngudjo tapari mwe j'aime, wadjo rafilisha karidjadjo siuha, wadjo ritria message zindji hata eni mndru atsodjo isha pvya paro kudja nambiya mwaha wa mwema. Eni mndru atsodjo ishiya waribarizi, eni mndru atsodjo laguwa, apveze yahwambiye ukana kudjanibushiriya mwaha, déjà pvanu sa ridja le 31 décembre, pvanu déjà le premier lidja ndjahwishiya. Madama ula mwezi wa shizungu, madama ula ngwadjirendo wazungu, hari wala wastaarabu na batani. Sha unu wa kiislamu, mwaha wa heri, nasi, wa baraka, wahe hijra ya mtrume, wa washashi, ndo udjo ishiya hwambiyo ka pvanu ngasi mwaha wa kiislamu, pvanu risa rindjiya mwaha wa nyumeni, wa washashi. Haizo sontsi pia haina mndru napveze hata pvo harimwa e j'aime yabushiriye o wananya, wandru wabushiriyane heri na baraka, wandru wabushiriyane mwaha mwema wa heri sontsi pia. Haina mndru yabushiriye o wamzaya, walo na moya, wabushiriye mwaha mwema, o wahafa, Mungu yawarehemu, mndru yabushiriye o wana, mndru yabushiriye ze djamaa, mndru yabushiriye, kapvatsi tabu besho utiya dzina la mndru harimwa ze commentaire, kapvatsi mushkila, si wananya randzanao he dini, kapvatsi hata mushkila, ngodjo djuwa, wambe nganibushiriyo fulani na fulani wahe darasa mwaha mwema wa heri wa kiislamu, na no wandru pia, ani kunatsoshinda wandzihe madzina ho wandru pia wadungao e darasa, wala kunatsoshinda wandzihe madzina he famiyi yahaho, awo wana haho, awo ze djamaa. djamaya. Non, non, kunatso shinda wandzihe wontsi pia. Sha ngwatsodjuwa wandzihe beshwa waili wararu, ka ngambushiriyo mbaba hangu, wana mdzadze hangu, mwaha mwema wa kiislamu, nano waislamu pia, nano wanama wahe Erdarasa wontsi pia, wanaume na wanawashe. Au ngambushiriyo mdru wende udjuo, au ngambushiriyo mdzadze hangu, au ngambushiriyo mdrumme hangu, wende udjuo, au ngambushiriyo mdrumme hangu, mwaha mwema wa kiislamu, no wana hangu, nano waislamu nyontsi pia no umma, au ngambushiriyo mdru hangu fulani, au ngambushiriyo mwandzani wangu fulani wa kheri riko udjulana he dini, au ngambushiriyo wende udjuwa, haina mdru ngudjo djuwa commentaire kapvatsi mushkila, ribushiriane mwaha wa kheri na baraka na unono na maesha mema. Mwenyezi Mungu adjaanlie uke mwaha wa kheri nasi, Mwenyezi Mungu adjaanlie uke mwaha wa unono na baraka na santé ndjema, owalo wawade wahundre unono, ya Rabbal Alamina, sontsi pia, rawahu, rawatiti, wabole, wanatsa, pia Mungu adjaanlie ke mwaha unu, unu mwaha wa kheri na baraka, risari ndjia 1441, rangu ndo usiku mtrume yandjia Madina, rangu ndo mdjio mtrume ha Madinatul Munawwara, yene masahaba wahahe, ngaritimiziyo, ngarandisao mwaha wambwao 1441, ndo mwaha wa 1441, ndo mwaha wa 1441, rangu mtrume ne masahaba waroha Maka wandjia Madinatul Munawwara, ili edini ya usilamu izagaze. Mwenyezi Mungu narinike ze baraka za ho mwaha unu, Mwenyezi Mungu yarihose zembi pia, ridja toba, haina madhambi rayafanya ye maha yapvira, ridja na tauba, ridja na istighfaru, ritubia, ngaridja na tauba. Mwenyezi Mungu adjaanlie ze taabu raziona ye maha yapvira, yadjaanlie ko pvanu pvasa ngarindjiao mwaha wa kheri nasi, mwaha wa maesha mema, mwaha wa baraka, mwaha wa mariziki mendji. Mwenyezi Mungu adjaanlie uke mwaha wa kheri nasi sontsi pia. Haina mdru ikao handza yahundre kodi, yadjaanlie ko mwaha unu ndo mwaha yadjoka uhundra ye kodi iyo, apvasa inu Mungu mbuliyo yahundre ye kodi, owaheze permis pvao. Mwenyezi Mungu adjaanlie wahundre ze permis, Mwenyezi Mungu adjaanlie owaheze hazi, Mwenyezi Mungu awanike ze hazi pvao wahundre hazi, owadjo handza wazaye, Mwenyezi Mungu adjaanlie wazaye, omwaha unu ike ndo mwaha wa kheri, wa udjana uzazi wa kheri, owandzo wazaye pvao, Mwenyezi Mungu adjaanlie wazaye, owazaya, Mwenyezi Mungu atriye baraka owana, Mungu yawadundze ndzia ndjema, yawatowe harimwa bange, na fikira mbi, na ulevi, na twabia mbi, yawadundze ndzia ndjema. Haina ulona mwana ikao hadjuha, hadungu mdru tsi isilamu, tsi ndasi, Mwenyezi Mungu amredjeze akili, yamredjeze fikira, yaredjei ho dahoni, yaloolwa ni mdru isilamu wa baraka na kheri na mariziki na barahati ndjema. Mwenyezi Mungu adjaanlie haina mdzima ndasi ikao ngena haja, yeka ngwandzo hazi, Mungu amnike, owandzo mapapier, ze makartasi, eka nationalité, eka séjour, eka récépissé, eka papier ya bureau, eka la mairie, eka préfecture, eka la mairie, eka mahala ya bureau ya udéposer, haina papier mwanadamu mdzima ndasi yalona besoin ya itsahao. Mwenyezi Mungu adjaanlie ke unu ndo mwaha Mwenyezi Mungu yamnikao ze haja izo, sontsi pia Mungu amnike ze haja zahahe izo. Haina mdzima ndasi ikao ngena besoin ya ndrongoo, Mwenyezi Mungu yadjaanlie ikaye pvanu apvasa unu ndo wakati Mwenyezi Mungu yamnikao, ike unu ndo mwaha wa kheri nasi, na rido hamba ukana omwaha wa 1441 uhomo hudja, na rambe ukana uhomo hudja, Mungu nadjaanlie rihundre ze ndjema na bahati na maesha mema na unono na mariziki mendji, namna pvo kao ngaridjo do hamba ukana omwaha uhomo hudja, sha udja. Ngaridjo do hamba uka omwaha bo fundi, ika ndo mwaha wa 1441 ne hijra ya mtrume, uhomo hudja, sha udja, be maha yapvira riwono taabu na mashaka na mabwade na maradhi na problemu zindji, rikandza rizaye, karidja zaya, wasa wazaya, wana wadungu bange, wasa problemu, wasa hula, wasa mashaka ya haono wandru waume na mivurano na problemu na djau, owasaya owana warengwa, kwatsunikwa owana hao, Mwenyezi Mungu adjaanlie owana wao waredjeziwa, owawazaya, wanikiwao, wana wao ha kheri na baraka, wanono na salama, owandzo ze bâtiment, washanje ze nyumba, Mwenyezi Mungu adjaanlie wahundre ze logement, wadjo zitsaha ha kheri na baraka, owalona ze problemu za santé, Mwenyezi Mungu wanike unono, Mwenyezi Mungu adjaanlie ke omwaha nda unu, wahe mariziki mendji, Mwenyezi Mungu adjaanlie ke unu ndo mwaha, Mwenyezi Mungu ya djoka urinika mariziki mendji, rangu ndo usiku wa leo, ikao omwezi usawoneha, ikao ra Miswiri, ra ntsi za sa tsena, Egypte na ntsi za sa tsena za shiarabu, wawono uwo mwezi o usiku wa leo unu. Mnyezi Mungu yadjaaliye ike undo mwaha Mnyezi Mungu yarandzishiya ze kheri ne ze baraka, uke mwaha wa kheri nasi. Fundi utsilatse wakati hata enaritowe e Fatiha bo watukufu, ridjo undjiya oharimwa e darasa yahatru naritowe Fatiha, ili rindjiye oharimwa e darasa comme on doit faire à partir de demain jusqu'à le jour de Ashura. Ibidi rifanye hindrini, rangu maudu samedi hata usiku wa hetumu ya Ashura, ridjo ka ufunga yetumu ya Ashura, ikao ngaridjo utiyeni ya rangu dapvasa usiku wa leo, uka ngaridjo ufunga yetumu ya Ashura, nane Tasua, ye mwezi shenda tsena ngaridjo ufunga, risa ritiya ze niya izo ngaridjo uzitiya tsi hale yapvo, Mnyezi Mungu yarinike baraka na maesha mema. E Fatiha leo ngedjo utolwa deux fois, tsimwambiyani, ngaridjo itowa pvasa ripvahe, ridi tsena eka ngaritimiziyo, ridi tsena ritowe Fatiha ya sa tsena, ridjiko sentir ripvahe ye Fatiha sontsi piya, haukana unu mwaha wa nyumeni wahatru sontsi piya, wa kiislamu, wa kheri na baraka. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ngaritowawo ila Fatiha, haina mndru natiye ye niya yahahe, haina ulo na haja yahahe natiye ye niya yahahe, haina mndru natiye ye niya yahahe, haina mndru nare ye bismillahi, yambe astaghfirullah trois fois, yambe ya arhamar rahimina trois fois, yatiye ye niya ngeni towe e Fatiha. Ngamredjezo tsena bo watukufu, ngamwandzo haina mndru yambe yare bismillahir rahmanir rahim trois fois. Après ka ure bismillah, wambe astaghfirullah trois fois. Après wambe ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, utiye niya. Mnyezi Mungu udjaaliye umwaha unu uke wa kheri nami, na djau, no wana, na maesha, na unono. Mndru ateze niya zahahe. Baanda yapvo ritowe Fatiha. Haina mndru, sa tsitiye Fatiha yahatru sontsi piya, ha ujumlifu, sha ngamwandzo tsena, haina mndru yapvo pvahe, yatiye niya tsena, mkeni sha ngapvo natsuze sheleya, yabidi nizambe, peut-être vwa ntrongo usizitsaha be, tsisizidjuwa, uzitiye niya, ba Mnyezi Mungu nguono ezilo morohoni, sontsi piya, haina mndru natsotiye niya, o mahala wakantsi yapvo, Mnyezi Mungu nguhuono, Mnyezi Mungu nguishizo wambao, Mnyezi Mungu nguhuono, nguono eroho yahaho bo mdzadze, ka makini, utsitiye shaka, utsitiye doute, ba Mnyezi Mungu katsina zimshindao, Mnyezi Mungu katsina zimshindao, Mnyezi Mungu nde mwinyi unika mwanadamu izo yandzao, Mnyezi Mungu nde mtukufu, Mnyezi Mungu haina yandzao yetsohamba kun fayakun, haina mndru napveze yandise, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, trois fois, bismillahir rahmanir rahim. Ika usa utrete bismillahir rahmanir rahim trois fois, rande rambe tsena, astaghfirullah, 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 trois fois. Eka ho dépense, kapvatsi problème. Sha itsike mwe ya trois fois. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sa ritimizi astaghfirullah, apvasa yenu narambe, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Eka risa ramba ya arhamar rahimin, trois fois ou cinq fois ou sept fois, eka usa utimizi ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, yapvo apvasa ngodjo djuwa utiye eniya yahaho, tiya ze niya zahaho, utsodjuwa ulaguwe niya zaho, rohoni haho, tiya ze niya zahaho, uombelee ze niya zaho, wakati iyo ritowe Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Haina mndru atsodo mbeleya ze haja zahe, nami nevumbuwe madzina ya Mungu, ne ze swifa za Mungu, wakati iyo ndje nitowe Fatiha. Bismillah. Haina mndru atsodo wapvosheleya, bismillahi, ya Allahu, ya Allah. Tiya ra commentaire, ro rohoni, roha. Piya tsodo hamba, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Samadu, ya Samadu, rinike djau, ya Samadu, rinike djau, ya Allahu, rinike djau, ya Samadu. Tsodo tiya ze niya zahaho, nami nevumbuwe madzina, ne ze swifa za Mungu, hata ndjo hamba, amin. Eka tsamba amina, yapvo ndapvo nyontsi piya, haina mndru yadjo do pvosheleya, amin, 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 amin. Sha pvasa, nivumbuwe madzina Mungu ne ze swifa, haina mndru natsodo hamba, ya Samadu, rinike djau, nike djau, niko wana, nike mdzadze, nika mbaba, nika dja. Haina mndru natsodo hamba ekeliyo, ya Allahu, rinike djau, nike hazi, nike maesha, nibuliye, nike za kheri, unike djau, djele nihundre djau. Mndru atsodo pvosheleya, ya Allahu, nike djau, ya Allahu, nike djau, ya Samadu, nike djau, ya Samadu. Tsodo na makalima ndayao. Ya Allahu, ripve djau, ya Allahu, ripve djau, ya Allahu. Wende udjuwe, ngodjuwe ze ndrongo zaho, ya unike djau, ya unike unono, ya unike hazi, ya unike maesha, ya unike mdrumme, ya unike mdrumshe, ya unike wana, wende udjuwe ze ndrongo zaho, tsodo hamba, ya Allahu, rinike djau, ya Allahu, rinike djau, ya Samadu, rinike djau. Eka tsamba Al-Fatiha, vavo ritsopvosheleya amin, risome Suratul Fatiha, alhamdu, après nisome dua ripvehe, ripvoshelee amina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء. اللهم يا الله يا صمد، يا الله يا صمد، يا الله يا صمد، يا الله يا صمد، يا الله. اللهم يا صمد، يا الله، يا الله، يا الله. Ngaritowawo ye Fatiha yinu, haina mdzima pvanu, ra wahuu, ra watiti, ra wadzadze, ra wababa, ra wadungao Facebook, ra YouTube, ra waishiliyao, piya wandru wanu, ra YouTube, ra Imo, ra WhatsApp, ntsi piya, malahoni, walo mondziani, walo mohazini, haina mahala mndru aliyo, ngaritowe Fatiha yinu ya Allahu, risarinjiya mwaha wa nyumeni, waho mwezi mtukufu wa Muharram, ikao unu ndo mwezi wahaho ya Rabbal Alamin. Oharimwa emezi piya, mezi 12, 12 mois, rambiwa harimwa ze hadithu ukao mwezi unu, unu spécial wo hambwa Shahrullah, ndo mwezi wa Mngu, Shahrullahil Muharram, Shahrullahil Muharram, ndo mwezi wa Mngu wambwawo Muharram. Déjà risarinjiya wo mwezi usawoneha, risarinjiya harimwa wo mwezi mtukufu wa Muharram, risarinjiya ye masihu ye magharibi yaho mwezi mtukufu wa Muharram, risarinjiya harimwa mwaha wa nyumeni wa kiislamu, no mroho ha mtrume Maka ne masahaba Maka wende Madina. Udjaaliye Fatiha yinu ikaye mifunguo ya kheri. Udjaaliye mwaha unu ukaye mwaha wa baraka. Udjaaliye ze tabu raziwona ye maha yapvira, ne maesha madziro rayawona, ne ze mbwade ze maradhi ndziro raziwona, na haina mdzima ndasi, haina tabu yaziwona ye maha yapvira. Udjaaliye ukana pvanu apvasa sazihisa ze tabu izo, pvanu apvasa humbaziza ye milango yahe ze tabu, humbuliya mwaha wa nyumeni wa mariziki na bahati na unono na maesha mema. Udjaaliye mwaha unu ikao risariwandisa wakati unu rizambao risarandisa omwaha wa nyumeni wa 1441. Ngarihuombao ya Allahu, ya Allahu, udjaaliye uke mwaha wa kheri nasi, uke mwaha wa unono nasi. Ngarihuombao he madzina yahaho, ya Allahu, ya Samadu, ya Allah, ya Allahu, ya Samadu, ya Allahu, ya Samadu, ya Allahu, ya Samadu. Ngarihuombao wende udjuwe ze haja zahatru zilo morohoni, wende udjuwe ze tabu zahatru randzo uzitowe, wende udjuwe ze besoin zahatru randzo urinike, wende mwinyi haina ndrongoo kapvatsi za hushinda, wende udjuwo, wende udjuwe ze ndziya, wende udjuwe ze namna za urinika, rowandzo unono, rowandzo wandru waume, rowandzo wandru washe, rowandzo wana, rowandzo hazi, rowandzo makaratasi, rowandzo misafara, rowandzo piya haina mdzima ndasi wende udjuwo. يا من له الملك والملكوت, wende mwinyi ufaume na ufaume, ya Allahu, ya Samadu, ya Allah. يا من له الملك والملكوت, ewe mwinyi ufaume no ufaume, ewe mfaume waho wafaume. يا من له الملك والملكوت، يا من له الجبروت, ewe mwinyi ushindzi wa ufanya izo wandzao. يا من يقول للشيء كن فيكون, e Mnyezi Mngu ikao haina wandzao wetso hamba zikaye zotso kaya, كن فيكون. يا من يرانا ولا نراه, ye Mnyezi Mngu riwonao ritso huona. Risarinjiya mwaha wa nyumeni, udjaaliye mwaha unu uke mwaha wa baraka na kheri na mariziki na unono nasi ya Rabbal Alamin. Mwaha wa imani na hwandza dini na mastehi na adabu na rehma na amani na mariziki na unono na kheri. يا من له الجبروت، يا من له الملكوت، يا صمد، يا الله، يا صمد، يا الله. يا من يرانا ولا نراه, ye Mnyezi Mngu riwonao ritso huona, يا الله، يا صمد، يا الله. Yewe mdzima utsina wa pvili, ya Allah. Yewe wa mwando pvwatsina mwando, ya Allah. Yewe wa mwiso pvwatsina mwiso, ya Allah. يا أولا بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء. Yewe wa mwando pvwatsina mwando, ya Allah. Yewe wa mwiso pvwatsina mwiso, ya Allah. يا ظاهر ليس فوقك شيء، يا باطن ليس دونك شيء. Yewe wa pvenuha pvwatsina uka ngarihuonao, ya Allah. Yewe wa bwandaya pvwatsina uka hubwandaya sha haina ndrongoo ngoziwono, ya Allah. Kapvatsi mba hindru ya hubwandaliya, ya Allah. يا ظاهر ليس فوقك شيء. Ho dju mwaho kapvatsi mba hindru, ho ntsini mwaho kapvatsi mba hindru. Haina mba hindru ngoyiwono, wende wendeso ye duniya yinu. Haina zahatru ngozidjuwo, haina randzao ngozidjuwo, haina besoin zahatru ngo ngozidjuwo, wende mwindji ushindzi, wende mwinyi ushindzi. يا من له الملك والملكوت، ya Allahu, yewe watowa mtrume Yunusa ho mbani mwe mfi, o wakati yahuomba, yaye ho mbani mwe mfi, yalo ho mbani mwe mfi, harimwa mashidza na magidza mararu, yalo harimwa le gidza lahe masihu, ne le gidza lahe bahari, ne le gidza lahe ye mfi, yahupara wamwishiya ho mbani mwe mfi, huishiya izo yambao humtowa ho mbani mwe mfi, ze tabu zahatru, ne maesha hatru, ne ze tabu zahatru, ne ze mbwade zahatru, Mnyezi Mungu kutsina zihushindawo, wende mshindzi wa uritoleya ze tabu, wende mshindzi ya Allah, wa uritowa harimwa tabu, reza hatru, reza ho wana, reza he maesha, reza ho wandruwashe hatru, reza ho warizaya, reza ze fami. يا من نجى الخليل إبراهيم من النار، ye Mnyezi Mungu mtukufu, wahifadhi mtrume Ibrahima, wamhifadhi no mndro, warongoza wo mndro ukaye baridi ya salama no ha mtrume Ibrahim. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. Ngarihuombao usiku wa leo, risa rindjiya mwaha wa nyumeni wa kiislamu. Ngarihuombao Fatiha sontsi piya, ya Allahu, usiku wa leo, risa rindjiya mwaha wa nyumeni wa kiislamu. Risa rindjiya o mwezi mtukufu wa Muharram. O mwezi unu mtrume harambiya unu mwezi wo hambwa Shahrullah. Unu ndo mwezi wa Mnyezi Mungu, unu ndo mwezi wa Mnyezi Mungu, Shahrullahil Muharram. Ngarihuombao he madzina yahaho, he ze swifa zahaho. يا منقذ الغرقى. Ye Mnyezi Mungu mwinyi hutowa mihono ntsingoni, haina mdru ikao ye madji ya hondro nkomiyo, wende mwinyi humtowa harimwa madji malene, wende mwinyi hutowa haina mdru yazama wangamiyo ulo harimwa tabu, wende mwinyi humtowa, e yangamiye harimwa bange na mvinyo na ulevi, wende mwinyi humtowa harimwa ulevi na bange, umsikiniye mwana uwo, usikiniye mdru uwo, umtowe harimwa bange na ulevi, umredjeze, halina yangamiya harimwa tabu na shida na mabwade na uwade na tabu na ufukara na tabu, wende mwinyi humtowa harimwa ze tabu izo ne ze shida izo. يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى، wende mwinyi hokowa haina yangamiya. يا منجي الهلكى، يا منجي الهلكى، يا سامع كل نجوى، wende mwinyi huishiya izo rambao, wende mwinyi huishiya izo rambao. Riamini ho malahoni rakantsi no mohazini riliyo, haina mdzima ndaso mahala aliyo, re ulo ndziyani, re ulo ndani, nyo sontsi piya, wende wishiye izo rambao. يا سامع كل نجوى، ye mwinyi huishiya haina yahuomba, we mwinyi huone zilo morohoni, wishiya izo ramba, uriwonao sontsi piya. يا سامع كل نجوى، يا عظيم الإحسان، yewe mwinyi rumbi, yewe mwinyi rumbi, yewe mwinyi rahma, mwinyi uvore he zumbe zahaho, wende udjuwe ze tabu zahatru, wende udjuwe ze haja zahatru. Ya Allah, wewe mwinyi uvore he zumbe zahaho, wewe mwinyi wavore he zumbe zahaho, wewe mwinyi wavore he zumbe zahaho, wewe mwinyi wasikini he zumbe zahaho. يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى، يا سامع كل نجوى، يا عظيم الإحسان، يا دائم المعروف، yewe mwinyi unike zumbe zahaho ze kheri ne ze baraka na mariziki na wema. يا منقذ الغرقى، يا منجي الهلكى، يا سامع كل نجوى، يا عظيم الإحسان، يا دائم المعروف، يا دائم المعروف، يا دائم المعروف، يا دائم المعروف، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير. Ye Mnyezi Mungu ikao ngodjuwo izo randzao, tsi mpaka ritswandisa ndzima ha ndzima hata ritimizi, hata izo radiwaza ze haja zahatru ngozidjuwo, hata izilo morohoni ngozidjuwo, izo rahamba ngozidjuwo, izo ratsuhamba ngozidjuwo, sontsi piya ngodjuwo ze haja zahatru. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير. Ze haja zahatru izo ndrongo nkuu hosoni mwaho, hosoni mwaho izo ndrongo ntiti kazina uhushinda. Sa sisi wanadamu izo ndrongo nkuu hosoni mwatru. Haina ndrongo randzao izo ndrongo nkuu hosoni mwatru. Karitsina tsotsi ndawe, karitsina tsotsi ndawe, wende mdzima, ya Samadu, ya Samadu, wende mwinyi unika wandru ze haja. Ya Allahu dzina djema, ya Allahu dzina djema, ya Allahu ndele dzina djitukufu. أجمل الأسماء, ndele dzina djema, أحسن الحروف, ndele dzina lilona ze harufu ndjema. Allahu, Allahu, Allah, ndele dzina lilona ze harufu ndjema, ndele dzina lilona ze harufu ndjema. أحسن الأسماء, ndele dzina djitukufu. أحسن العبارات, ndele dzina kalima djema. أصدق الكلمات, ndele dzina djitukufu lilona ze baraka ne ze kheri. أصدق العبارات، أكمل الكلمات, dzina djema, dzina djitukufu, ndele dzina la kamiliha, ndele dzina lahe ze harufu ndjema. أصدق العبارات، أكمل الكلمات، أكمل الكلمات، أصدق العبارات، أصدق العبارات، أكمل الكلمات. إنك أنت الله، إنك أنت الله. Hakika we Mungu, hakika wende Mungu, wende mdzima utsina wa pvili, wende Mungu utsina zikushindao. يا الله، يا الله، يا الله، يا خالقنا، يا رازقنا، يا خالقنا، يا رازقنا، يا فتاح، يا بصير، يا فتاح، يا بصير، يا الله، يا الله، يا فتاح، يا بصير. Wende mwinyi ufunguliye zumbe zahaho mifunguo ya kheri, risa rindjiya mwaha wa nyumeni, urifunguliye za kheri, ngarihuomba ya Fatahu, yewe mwinyi le dzina Al-Fatahu, mwinyi ufunguliye zumbe zahaho ye za kheri, rifunguliye ya Allahu, ya Fatahu, ya Fatah. Wende mwinyi urifunguliya ye za kheri. kheri, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Fatahu, ya Mujibu, ya Mujibu, ewe mwinyi uridjibu ze dua zahatru, ya Mujibu, ya Sataru, ya Sitiru, ya Sitiru, ewe mwinyi usitiri zombe zahawo urisitiri, ya Afuwu, ya Afuwu, ya Karimu, ya Karimu, ya Rahimu. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى, udjaaliye dua yinu, usiku wa leo unu ikao risarinjiya mwaha wa nyumeni, risarinjiya masihu ya mwando yaho mwezi wa Muharramu, ngarandisao maudu msiku wa mwando wa harimwa omwaha wa nyumeni wa kiislamu, mwezi mtukufu wa Muharramu, udjaaliye urinike za kheri, inu Fatihatul Futuhi, Fatiha yahe mifungo ya kheri, Fatihatul Futuhi, Fatihatul Arzaqi, Fatiha ya ubule mariziki, haina mndru ikao ze ndrongo zahe zifungiha katswenda, haina ntrongo andzo yafanye katsukiri, katsuhenda, ro wana, re zahahe, re maesha, ike Fatiha yahe mifungo ya kheri, Fatiha ya mariziki, na unono na baraka, na wana wa kheri, na unono na mariziki na kheri. Fatihatul Futuhi, Fatihatut Taisiri, Fatihatut Taisiri, Fatihatush Shifai, Fatiha ya unono na mariziki na kheri na baraka na wana na unono, ya Rabbal Alamin. Fatihatul Futuhi, Taisiril Umuri, Tafrijil Kurubati, Fatihatul Futuhi, Fatihatush Shifai, Fatihatush Shifai, Fatihatul Umuri, Fatihatut Taisiri. Ya Allah, ya Allah. Owasoma opva wahundre ze examen, wandzo ze permis, wandzo ze kodi, wandzo ze examen za likoli pvao ne za madrasa, wahundre ze examen izo, wandzo wahundre ze examen, wandzo misafara, wandzo za kheri. Sontsi piya, haina mdzima ndasi kadjadjitosha, eyadjitosha ndawe waweshe. Sontsi piya si warumwa wahaho, urisamihe madhambi yahatru tsena, Fatihatul Ghufrani. Fatiha tsena urisamihe madhambi yahatru tsena, udjaaliye omwaha wa nyumeni unu, ike emaha yapvira piya, randzi nde maha yapvira hata wakati wa leo unu, urisamihe madhambi yapvira, urisamihe madhambi yapvira yontsi piya, ike pvanu risa ngarinjiya omwaha wa nyumeni, ukahusa urisamihe madhambi yahatru, rike hama ndo usiku razalwa, no wadzadze wahatru watsina madhambi, urikubaliye ze ndjema zahatru rafanya, ze tumu rafunga, ze tumu ratsufunga, urisamihe, ze ndjema rafanya, uzikubali, madhambi rafanya, urisamihe, uridjaaliye rike wandru wa kheri, urinike umri mwindji, na unono, na maesha, na umuri mwindji, uriletsize wo umuri, urinike umuri mwindji, na bahati ndjema, na maesha mema, ya Allah, ya Allah. Iyo dua ngarihombao inde Fatiha ritowao, Fatihatul Futuhi sontsi piya, nguriwono owadzadze, owababa, owabaye, emakoko, ye mashababi, wanaume no wanawashe, no wana watiti, ro watiti, ro wahuu, ro wanatsa, piya nguriwono, ro wanaume ranashe, nguriwono, nguridjuwa ze haja zahatru. Iyo nde Fatiha rifutowao, بسمك اللهم، بسمك اللهم، بسمك اللهم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ببهاء بسم الله، ببهاء بسم الله، ho utukufu wahe بسم الله، ببهاء بسم الله، بعظمة بسم الله، ho utukufu no utukufu ne ze daraja zahe بسم الله، بعظمة بسم الله، بعظمة بسم الله، ببهاء بسم الله، ببهاء بسم الله، بعظمة بسم الله، ببهاء بسم الله، ببهاء بسم الله، بعظمة بسم الله، ببهاء بسم الله، بعظمة بسم الله، ببهاء بسم الله، بعظمة بسم الله. Ngarihuombao he madzina yahaho, neze swifa zahaho, باسمك الحسنى، بأسمائك الحسنى، بصفاتك العلى، باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت، إذا سئلت به أعطيت، أن تفرج همومنا وأن تنفس كروبنا. ونحن نقرأ الفاتحة. آمين. الفاتحة. آمين. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Naboshele amin. Sontsi piya basi ridjo ndo bosheleya amin, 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 amin. Mwenyezi Mungu rikubaliye, amin. Mwenyezi Mungu rinike, ridjo boshele amin. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. Ngarihuombao risarinjiya mwaha wa nyumeni wa kheri na baraka, urinike za kheri na baraka na unono. Amin. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا أمورنا. آمين. اللهم فرج همومنا. آمين. اللهم نفس كروبنا. آمين. اللهم استر عيوبنا. آمين. اللهم فرج همومنا. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها، صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مسافرا إلا بلغته وسلمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. Ya Allah, djaaliya wakati unu ikao risa rindjiya harimwa mwaha wa nyumeni wahe hijra ya Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wasallam ne maswahaba hahe, risa rindjiye masihu ya mwando yaho mwezi wa Muharram. Djaaliya sontsi piya, haina mndru pvanu, haina mndru udungo ze ndrongoo zinu, haina mndru udjo ishiliye darasa inu, haina mndru udjo ishiliye makalima yanu, haina mndru udjo dunge dua inu, reka habuliya telefoni, reka habuliya ordinateur, reka habuliya tablette, reka habuliya télévision, reka habuwa radio, haina mahala yadjo ukaya, heni mahala yaliyo, heni mahala yadjo ukaya, ya Rabbal Alamin. Djaaliya haina mdzima ndasi, haina dhambi yalo nalo, لا تدع لنا في مقامنا ذنبا إلا غفرته. Utsidjaaliye ridjuha ritimizi makalima yanu, hawu ye darasa inu ritsitimizi, raha we djarisamihi madhambi. Djaaliya ritsidjuhe pvanu, raha we djarisamihi madhambi. Djaaliya hodjuha ritimizi ze ndrongoo zinu, hodjuha pvanu ike hurisamihi madhambi, hodjuha pvanu urinike ze haja, hodjuha pvanu urinike unono, hodjuha pvanu urinike bahati, hodjuha pvanu urikubaliye ze dua, hodjuha pvanu urinike ze haja zahatru. Haina wandzo mndru mme umnike, e wandzo mndru mshe umnike, e wandzo wana umnike yazaye, e wandzo msafara umnike, e wandzo makartasi umnike, e wandzo hazi umnike, e ulo na hazi umtriye baraka, e wandzo unono na santé umnike. Haina mndru wandzo yahundre kodi au permis au examen umnike yahundre. Haina mndru ikao ngwandzo haja umnike, o wana watriye baraka, o wahuu wanike unono na baraka. Ya Rabbal Alamin, ye madhambi urisamihi, ze ndjema uzikubali, uridjaaliye ya Rabbal Alamin, omwaha unu uke mwaha wa kheri nasi, uke mwaha wa baraka. اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا، djaaliya omwaha unu uke mwaha wa baraka nasi. اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا، اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا، djaaliya omwaha unu uke mwaha wa baraka, عام البركات، عام الرزق، mwaha wa mariziki mendji, mwaha wa unono, mwaha wa bahati ndjema, rasi ro wana, urisamihi madhambi, urinike za kheri, urinike mwiso mwema, uriletsize umuri, urinike umri mwindji wa kheri na baraka. اللهم اجعل هذا العام عاما مباركا، اللهم اجعل هذا العام عاما لنا في الخير والبركة. Djaaliya omwaha unu hatru dju sontsi piya. اجعل هذا العام لنا فيه البركة، اجعل هذا العام لنا بركة، اجعل هذا العام لنا بركة، اجعل هذا العام لنا بركة، اجعل هذا العام عام البركة. Djaaliya omwaha unu uke mwaha wa kheri. اللهم اجعل هذا العام عام البركة. إننا دخلنا في أول محرم، إننا دخلنا في أول يوم من محرم. Risa rindjiye masihu ya mwando yaho mwezi mtukufu wa Muharram. اللهم بارك لنا في محرم، اللهم بارك لنا في محرم وفيما بعد محرم، وارزقنا الخيرات، وارزقنا البركات والرزق والصحة والعافية يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا كريم أكرمنا، يا كريم أكرمنا، يا غفار اغفر لنا، يا غفار اغفر لنا، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. Risa rindjiyo mwaha wa nyumeni wa kiislamu, omwezi mtukufu wambwao ndo mwezi wa Allah, شهر الله المحرم، شهر الله المحرم. اللهم تقبل هذا الدعاء، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها، صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا. Risamihi madhambi yapvira yontsi piya, urisamihi madhambi rasi ro warizaya, ro wandru washe hatru, ro wana hatru, ro wandru waume, ro wandru washe, urinike za kheri, urinike mwiso mwema duniani na akhira. اللهم تقبل دعاءنا، uridjaaliye rinosiwa ye madji yahe haudhul maurud, yahe she isima sha madji sha Mtrume, wanika Mtrume Muhammad sallama, udjaaliye Mtrume yarinose he mihono yahahe. Ya Allah, urinose pvatru, uridjaaliye rindje mbepvoni, rike majirani wa Mtrume mbepvoni, udjaaliye rike harimwa Jannatul Firdausi, udjaaliye ya Rabbal Alamin, uridjaaliye rizuru le kaburi la Mtrume duniani, rizuru ya Alkaaba duniani, rende mara zindji, uridjaaliye rende hedji, uridjaaliye rende umra, sontsi piya djaaliya omwaha unu, ike ndo mwaha wa randzishiya, ridje rende hedji, ridje rende umra, ya Rabbal Alamin, rasi ro warizaya, rasi ro wandru washe hatru, rasi ro wana hatru, djaaliye ko mwaha unu, ikao risa rindjiya rangu leo randisa, ike husa hurandzishiya, djaaliya omwaha unu uke ndo mwaha warikusudiya, rende raone ya Alkaaba, haina yaparo henda, yaridi yende nkado yasa omwaha unu, haina yatsu henda, yende omwaha unu, djaaliya omwaha unu uke ndo mwaha wa baraka nasi, ridjo henda raone ya Alkaaba, rizunguse ya tawafu, rizunguse harimwa ya Alkaaba, rende Swafa na Marwa. Ya Allah, djaaliya omwaha unu, ike ndo mwaha wahe mariziki, neze shansi, neze bahati, rende rakentso harimwa le banda la Arafati, rike harimwa uomba dua, rende Muzdalifa, rende Mina, ratsindze zinyama harimwa eshiwandza sha Mina. اللهم اجعل هذا العام، djaaliya omwaha unu ike ndo mwaha wa kheri wa baraka nasi, ike ndo mwaha wa kheri na baraka na mariziki na kheri na imani na takwa, uke ndo mwaha wa kheri ridjo henda raone ya Alkaaba, kado zasa tsena ya Rabbal Alamin. اللهم تقبل منا عبادنا، اللهم تقبل منا عبادتنا، اللهم تقبل منا عبادتنا، وتقبل منا عبادتنا، واغفر لنا ذنوبنا، واشف مرضانا، وارحم موتانا، وانصرنا على أعدائنا، وانصرنا على أعدائنا، وألف بين قلوبنا، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.